Drommi fiore meu, drommi cun Deu in coro, e custu Deu su coro ti lasset chin decreu, drommi fiore meu, e cando ses drommida Ti podes sonniare il sole in mare fina chi ses ischida e cando ses drommida un'anghelu de chelu bistet acurzu a tie. E bistet onzi die ti cuat cun d'unu velu un'anghelu de chelu. Drommi no t'ischidare no est. mi si scappa da mi si scappedda da mi si scappa da mi si scappedda chi a si cussa so dai minoredda chi a si cussa so dai minoredda da mi si scappa da mi si scappedda da mi si scappa da mi si scappedda da mi si scappa da mi si scappedda dinniri diri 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 dinniri diri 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 dinniri diri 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 dinni dinniri diri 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 dinniri diri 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 zora chi no tiro chi no tira zora chi no tiro chi no tira zora chi no tiro chi no tira. Antalya Büyükşehir Belediye Tiyatrosu olarak farklı tiyatro anlayışlarını siz sevgili seyircilerimizle buluşturmak amaçlı e, başlattığımız konuk tiyatrosu projesi kapsamında ikinci konuğumuz İtalya'dan e, Sarza Tiyatro'ydu ve Tiza Birora, Birora Teyze adlı oyunlarını sergilediler. Bu güzel performansı için Maria'ya çok çok teşekkür ederim. Oyunun yönetmeni Romano Foddai idi. Aynı zamanda ışıktaydı. Ve seste Stefano Petretto. Çok teşekkürler. Ayrıca tiyatromuzun şube müdürü de burada Seyfi Albayrak. Belki eklemek istediğiniz şeyler. Çok değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Hasibe Hanım söylediği gibi başlattığımız konuk tiyatroları projesi kapsamında ve ilerleyen sezonlarda daha da geliştirmeyi düşündüğümüz bu hedefte de e, amaçlarımızın, hedeflerimizin olduğu bir proje. Farklı tiyatro kurgularını sizlerle tanıştırmak istiyoruz. E, bu arada öncelikle tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel'in sizlere selamlarını ve saygılarını iletmek istiyorum. Ve şu an için aramızda olamayan Genel Sanat Yönetmenimiz Mehmet Özgür'ün de sizlere selamları var. Bunları e, sizlere aktarmak istiyorum. E, tiyatro evrenseldir. Evrensel e, anlamda çoğu zaman e, anlatım dili farklıdır ama genelde hareketler, e, vücut dili aynıdır. Bize bu performans sergileyen e, İtalyan ekibine de çok teşekkür ediyoruz. E, sizlere de katıldığınızdan ve bizi yalnız bırakmadığınız için ayrıca de sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Very nice. Thank you very much. Just to say that we are, of course, as Teatro Sarza and also the representation of the town of Sassari, in Sardinia, that we are very happy and proud to be here in Antalya. And this is the first time we perform in Antalya and in Turkey, in Turkey. And I saw the sea of this very beautiful city that is very near the sea that we have in Sardinia. Sarza Tiyatro olarak e, Sassari kentini burada şehrinizde e, temsil etmek bizim için çok büyük bir mutluluk ve gururdur. Antalya'da ve Türkiye'de ilk defa e, performans sergiliyoruz ve harika şehrinizin harika denizini gördük. Bizim de buna benzer bir denizimiz var. Yes. We are very near. Çok yakınız aslında kültürel anlamda da, coğrafik anlamda da. Yarın akşam yine buradayız. I love it. Herkese.